Y primero quiero decirles, damas y caballeros, que eso es lo que la iglesia ahora necesita hacer. Es reparar el altar. El altar que es un tipo de la cruz de Cristo. Repararlo porque ha sido destruido, descuidado una vez más. Quiero que lo entiendan hoy. Así como Elías empezó a reparar aquel altar, el gobierno de Dios, ese altar, el gobierno de Dios se edifica sobre la cruz de Cristo. De este versículo bíblico se escucha, se ve, se lee la mayor presentación o una sorprendente cantidad de tipología que el Espíritu Santo quiso resaltar para que podamos verlo. Y yo espero en este día resaltar 2 o 3 de ellos a ustedes hoy. Si hubiesen llegado a Israel en ese momento, unos 2500 años atrás, una nación que había sufrido sequía durante 3 años y medio. 3 años y medio donde no llovió en lo absoluto. Ahora escuchen eso. No hubo ninguna hierba que creció en toda esa tierra. No había una hoja verde en ningún árbol en el Israel de aquel entonces. El terreno estaba lleno de cuerpos de corderos que se habían muerto a causa de la sequía, de camellos, de caballos, todos muertos por falta de agua. Si hubiese ido al río Jordán, en ese momento, y Donnie y yo hemos bautizado a cientos de personas en ese río Jordán, pero hubiesen visto que nada, ninguna agua estaba allí. Hubiese estado seco y la tierra abierta, los cuerpos de animales muertos que esperaban encontrar un poco de agua cerca de ese lugar. Se hubiesen visto. No habían riachuelos, todos se habían secado. Todo quemado por la sequía. Y eso era una imagen de la condición espiritual de Israel también. Y voy a repetir eso otra vez. Eso que hubiese visto y he tratado de presentarles en lo físico era una imagen de Israel en lo espiritual. De igual manera, estéril. Los profetas en ese momento escondidos en cuevas. Y Abdías sintió, alimentó a cientos de ellos o se hubiesen muerto de hambre. La única voz profética que conocemos era la de Elías. Y la Biblia dice que Acab envió a Abdías para tratar de encontrar. Elías lo había buscado en todo lugar, pero no lo había podido encontrar. Y ahora envía a este hombre otra vez. Encuentren a Elías. ¿Por qué a Elías tenían que encontrarlo? ¿Por qué lo tenían que encontrar a él? Les voy a decir que en esta última elección habían personas que oraron en conjunto que nunca habían orado juntos. Porque nuestra nación estaba en problemas, en grandes problemas. Iba en camino al infierno completamente, con liderazgo que no conocía a Dios. Pero la palabra dice todavía, si se humillare mi pueblo sobre el cual mi nombre es invocado, si humillase y orase y buscase mi rostro y se apartase de sus malos caminos, yo escucharé desde los cielos.
perdonaré sus pecados y sanaré su tierra. Los pentecostales estaban orando con los bautistas estaban orando con los presbiterianos y aún hasta católicos estaban orando. Pero Dios contestó la oración. Dije que Dios contestó la oración. Dios contestó la oración. La fuerza más poderosa en la faz de la tierra en esta nación no está en Washington DC o en los pasillos del Congreso, sino que está en aquellas iglesias llenas de poder de Dios, Espíritu Santo, gente de Dios como ustedes. Busquen a Elías. ¿Por qué a Elías? Bajo Dios, él había detenido, por la dirección de Dios, había detenido la lluvia. Y de la misma manera era el único que podía abrir los cielos otra vez. Gloria a Dios. Es que tal vez no piensan mucho de nosotros, pero cuando el tiempo es difícil a nosotros llegan. Gloria a Dios. Y Elías llegó. Y Acab, no me gusta ese nombre, Acab. Acab. Y no me gusta definitivamente la esposa que tenía, Jezabel. Jezabel tiene un nombre feo, Jezabel. Me voy a dejar de mover en eso porque como Dani voy a hablar de las donas que se comió anoche, que todavía las recuerdo. Elías, Acab. Acab le dijo, tú eres el que está afectando a Israel, ¿verdad? Elías le dijo, no, yo no soy el que está causando el problema, tú eres quien lo está haciendo. Tú eres que estás provocando esto a Israel. Bueno, profeta, por favor, ora, por favor, para que Dios termine con esta sequía y nos dé lluvia. Le dijo, rey, ya yo puedo escuchar el sonido de esa gran lluvia. Gloria a Dios. Aleluya. Cuando lo dijo, puedo escuchar esa gran lluvia. Cuando lo dijo, aves que ya no podían cantar empezaron a cantar, abrieron sus picos y trataron de cantar, porque el hombre de Dios estaba a punto de cambiar las cosas. Ustedes pueden cambiar las cosas. Y Elías le dijo, yo quiero que traigas a todos los líderes de Israel al Monte Carmelo. Quiero que también traigas a los 450 profetas de Baal allí. ¿Y qué vas a hacer con los profetas de Baal, Elías? No lo quieres saber todavía. Tomaron meses para hacer todo esto, ¿saben? Y cuando subieron al Monte Carmelo, y yo he ido allí varias veces, está al lado del Mediterráneo ese lugar. La última vez que fuimos a ese lugar, había otro grupo allí que yo no los conocía, obviamente. 25, 30, 40, 50 estaban allí. Yo dije varias cosas y luego entonces empezamos a cantar. Y noté que el otro grupo empezó a cantar con nosotros. Estaban levantando las manos y pregunté yo, ¿pero quiénes son? Alabado Dios, eran unos 30 miembros de la iglesia de la Unicidad.
Ellos realmente no creen que yo soy salvo, pero ellos estaban exaltando junto a nosotros en Carmelo: Jesús es el nombre más dulce que conozco. Y la Biblia dice, cuando se reunieron allí, Acab, 450 profetas de Baal. Baal lo hizo primero porque Baal era el rey o el dios del sol, del fuego, el dios que controlaba el fuego. Así que Elías había dicho: tú dices que eres el Dios, vamos a hacer que el Dios que responda con fuego, que sea Dios, ¿verdad? Que el Dios que responda con fuego sea Dios. Desde temprano en la mañana hasta el mediodía estaban gritando, gritando y gritando y gritando. Se cortaban el cuerpo con cuchillos, pero no hubo fuego que cayó del cielo para los profetas de Baal. Entonces finalmente terminaron, nada sucedió y Elías dijo: bueno, ya, acabaron acá, ¿dónde está el fuego entonces? Gloria a Dios. Bien, entonces Elías dijo, tomó 12 piedras. 12 es el número de Dios de gobierno, escuche bien esto. Y él reparó el altar que había sido destruido. Y primero quiero decirles, damas y caballeros, que eso es lo que la iglesia ahora necesita hacer. Es reparar el altar. El altar que es un tipo de la cruz de Cristo. Repararlo porque ha sido destruido, descuidado. Una vez más, quiero que lo entiendan hoy. Así como Elías empezó a reparar aquel altar, el gobierno de Dios, ese altar, el gobierno de Dios se edifica sobre la cruz de Cristo. Todo su gobierno, quiere decir toda escritura en la palabra de Dios, desde Génesis 1:1, Apocalipsis 22:21, todo está edificado en la cruz. La cruz es el fundamento del cristianismo. Si se remueve la cruz de Cristo, no queda nada entonces. Oh, un momento, porque tenemos la resurrección. ¿Cómo van a tener resurrección sin cruz? En la cruz todo pecado es lavado por la sangre de Jesús. Por eso es que esa alabanza que cantó a Brian y Tara y Randy me bendijo en gran manera. Es porque proclama el Cristo de la gloria que pagó el precio en la cruz del Calvario. Gloria a Dios. Todo el gobierno de Dios está edificado en la cruz. Él tomó las 12 piedras, 12 es el número de Dios de gobierno, hay 12 apóstoles. Esa nueva Jerusalén serán 12.500 millas de ancho, largo y alto. Así será la ciudad y tendrá 12 puertas. En esa ciudad, y 12 ese es el gobierno, el número de su gobierno. El caso es que él arregló el altar y eso es lo que tenemos que hacer nosotros. Y es lo que este ministerio está haciendo, por la gracia de Dios. Quiero que eso llegue a sus corazones. Alguien pregunte, ¿qué están haciendo? Estamos arreglando el altar. Pero ¿por qué? ¿Por qué están en televisión? Estamos arreglando el altar. ¿Por qué piden dinero? Estamos arreglando el altar. ¿Por qué tienen conferencia de jóvenes? Estamos arreglando el altar. Queremos que nuestros hijos e hijas, los varones, hembras, queremos que escuchen el mensaje de la cruz. El mensaje de la cruz, el mensaje de la cruz. Y él dijo, hagan una zanja
De la manera que pude encontrar una zanja, tal vez tenía un pie de profundidad, no era muy profunda, que daba la vuelta a donde se hacía, en este caso el altar, que era un tipo de la cruz de Cristo. Ahora, esa zanja decía o representaba separación. Lo que está aquí dentro de la zanja le pertenece ahora a Dios. Lo que está allá afuera no es de Dios. Me parece que fue Pablo que dijo que somos un pueblo peculiar. Peculiar. Eso no significa raros o inusuales. Para el mundo tal vez sí. Ellos piensan que somos raros. Somos raros. Pero el verdadero significado de esa palabra peculiar es que todo lo que está dentro del círculo le pertenece a Dios. Gloria a Dios. Todo lo que está afuera no es de Él. Todo lo que está en el círculo. Yo soy un hombre peculiar, soy un predicador peculiar y ustedes son peculiares porque le pertenecen al Señor Jesucristo. La Biblia no enseña aislamiento, pero sí enseña separación. Esa zanja separaba a Elías y el altar de Israel. Cambiarían eso, ¿no? Pero el aislamiento no es enseñado. Hay algunos que piensan que, bueno, hermano Swagger, yo tengo un problema porque en mi trabajo dicen malas palabras y yo quisiera que el Señor me dé un trabajo con cristianos. Y no, usted está donde tiene que estar. Gloria a Dios, en el lugar correcto, porque ahí puede decir, Dios, en medio de estas tinieblas hay luz. Sí, porque usted está allí. Cuando Francis y yo empezamos en la obra evangelística, yo conseguí un trabajo varias semanas con un plomero. Y ese hombre era el hombre con la boca más sucia que he escuchado. Yo creo que los marinos aprendían sus malas palabras de él. Cada palabra que salía de su boca era sucia, una mala palabra. Y se dio cuenta, después de unos cuantos días que yo era cristiano, y me dijo, tú vas a hacer exactamente como nosotros en unos cuantos días. Tú vas a ser igual que nosotros. Y él me dio todo el trabajo sucio que podía darme para tratar de molestarme. Alguien perdió un tonto martillo en el trabajo y me dijo, tú lo perdiste. Yo ni siquiera lo había tocado, yo no sabía nada del martillo. Y me dijo, encuéntralo o te voy a despedir. Yo dije, pero ¿y dónde está? Está allá arriba. Y estábamos trabajando en una escuela grande y estábamos poniendo plomería allí. Y allí, vamos a decir, en el cielo raso, el segundo techo, había un espacio allí, pero no había luces. Estaba todo oscuro. Y yo subí por la escalera, caminé, traté de caminar y arriba no veía nada. Y dije yo, Dios mío, ¿pero qué pasa? ¿Cómo voy a hacer yo esto en esta oscuridad? ¿Cómo lo voy a encontrar? Y el Señor me dice, siente lo que está en tus pies. Yo puse mi mano allí, ¿sabe lo que era? Era el martillo. Bajé de allí, se lo entregué y me dijo, ¿y cómo encontraste eso? Le dije, el Señor me dijo. Y miró atrás y me tomó, se asustó. Me dijo, ¿el Señor quién? Le dije, el Señor de la gloria que salvó mi alma. Me dijo, ¡ah! Como la dona que se comió Dani ayer. Pero el Señor
no enseña aislación. Él me puso allí en medio de ellos. 20 años después, recibí una carta. Después de leerla, me di cuenta de que me escribía la hermana de ese hombre. Me decía, hermano Swaggart, yo no creo que usted va a recordar a mi hermano. Y ella me dijo el nombre y yo lo podría citar ahora, pero no lo voy a hacer. Ella me dijo, él está muy enfermo, pero él nunca se pierde su programación. Y ella dice que si él le decía, si algún momento yo tengo religión, así le decía él, yo quiero lo que él tiene. Recibí otra carta de ella, tal vez un mes después. Me dijo, hermano Swaggart, en la carta, mi hermano partió con el Señor la semana pasada, pero él oró la oración de fe con usted en la televisión. Gloria a nuestro Dios. Aleluya. Salid de en medio de ellos y apartaos, dice el Señor, y no toquéis lo inmundo, yo os recibiré. Alabado Dios. Que el Dios que responde por fuego sea Dios. Y saben, nosotros estamos en camino campamento de refugiados en el mundo. Y no estaba muy lejos, digo yo no estaba muy lejos, pero estaba tal vez a 100 millas de Addis Ababa, Etiopía, en África. Y para mostrarles a ustedes la diferencia en Dios y eso que dice que es Dios. Esos profetas de Baal decían que eran de Dios. Un Dios que ellos habían inventado, realmente adoraban a demonios. Yo no había estado en el hotel, tal vez diría yo una media hora. Habíamos volado toda la noche. Y Jim Woolsey me llamó y me dijo, hermano Swaggart, acabo de recibir una llamada muy extraña. Le pregunté, ¿a qué te refieres? Me dijo, es de la sede de la KGB, porque Etiopía en ese momento era comunista. Y estaban tratando de imitar todo lo que la Unión Soviética hacía. Y me dijo, el director de la KGB estará aquí en unos cuantos momentos. Le dije, ¿la KGB? Sí, me dijo. ¿Y qué quiere él? No lo sé, me dijo. Bueno, en unos momentos tocaron la puerta. Yo abrí la puerta y Jim y yo y este caballero estábamos ahí. Un hombre muy bien vestido, africano, me dio la mano, se presentó, yo le invité a entrar, él se sentó y así lo hizo. Estábamos mirándonos y él habló y dijo, ¿cómo está Donnie? Le respondí, él está bien. ¿Y cómo está Francis? Él está muy bien. ¿Y qué tal Gabriel y Matthew y Jennifer? Le respondí, bueno, esto me está asustando. Ellos están bien. Él sonrió y me dijo, hermano Swaggart, se pregunta tal vez cómo yo conozco su familia. Aunque yo dirijo la KGB aquí, yo soy salvo y bautizado con el Espíritu Santo. ¡Gloria! ¡Gloria a Dios! Él dijo, el presidente Gaddafi Nos envió cerca de 100 videograbadoras para ver la propaganda comunista. y yo nunca he escuchado esa basura en la que a mí me dieron. Me dijo, nosotros enviamos a buscar grabaciones de Baton Rouge, de todos los servicios, y cada semana
Nos reunimos escondidos, oramos y ponemos esas grabaciones. Así le conozco y conozco a su familia. Gloria a Dios, gloria a Dios. Y si usted me ve en las calles mientras está aquí, no me salude como que me conoce, solamente siga caminando. Porque si me atrapa me van a matar. Esa noche, nosotros fuimos a una reunión de la iglesia subterránea. Esos son hombres que pastoreaban iglesias con gran riesgos a sus vidas. Y algunos eran atrapados y los mataban. Nosotros fuimos allí. Habían más de 100 predicadores allí. Y yo estaba saludando la mayor cantidad posible. Y le pregunté a uno de ellos, les dije, ¿cómo entregaron su corazón a Cristo? Siempre me ha encantado el testimonio de las personas que han hecho eso, que han sido salvos. Él dijo, eso es extraño, hermano Swaggart, yo nací musulmán. Yo fui criado como musulmán. Y dijo, nosotros venimos a ser comunistas, pero primero que nada yo era musulmán. Dijo, yo estaba estudiando aquí en Addis Ababa. Y él dijo, me hice amigo de otro joven que era también cristiano. Y nosotros durante horas argumentábamos sobre las bendiciones del Islam en lugar de las bendiciones del cristianismo. Así que quedábamos amigos, aunque yo era musulmán y él era cristiano. Y un día me dijo, mira, le dijo su nombre, mira, hay un hombre en un lugar que está poseído por un demonio y me han pedido que yo vaya a ese lugar a reprender ese demonio. ¿Quieres ir conmigo? Él respondió, sí, yo he escuchado de eso, sí, vamos para allá. Yo quiero ver eso, yo quiero ir para allá. Y él contó, hermano Swaggart, entramos y 2 o 3 que estaban allí y ese hombre estaba vuelto loco. Realmente este hombre estaba botando espuma, maldiciendo, gritando. Y mi amigo cristiano puso la mano sobre su cabeza y empezó a orar por él. Y el hombre le dijo a ese demonio que saliera en el nombre de Jesús y nada sucedió. Hicieron eso 2 o 3 veces. Y finalmente él dijo, yo voy a buscar a otros que yo sé que me pueden ayudar y vamos a orar. Tú quédate aquí esperando. Le dijo, yo estoy allí parado mirando a este hombre endemoniado, este fanático, gritando, maldiciendo. Y yo sabía que algo malo estaba ahí. Yo no conocía mucho de los demonios, pero yo pensé, yo voy a poner las manos sobre él en el nombre de Mahoma. Él dijo, yo iba a decir algo, recuerdo lo que mi amigo había hecho, extendí la mano y yo me levanté la manga, extendí la mano y dije, en el nombre de Mahoma, sal de él. Y nada sucedió. Lo dije unas 3 o 4 veces y nada. Y yo caminé hacia atrás y pensé, bueno, él dijo, yo no sé por qué lo hice, pero pensé, pero ¿por qué no tratar el nombre de Jesús? ¡Gloria! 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 ¿Por qué no tratar el nombre de Jesús? Él dijo, hermano Swaggart, corrí hacia él. Puse las manos sobre su cabeza y dije, en el nombre de Jesús, sal de él, diablo. ¿Y qué pasó? Hermano Swaggart, ese hombre se puso duro, se cayó al piso y empezó a adorar al Señor. ¡Aleluya! Y él dijo, cuando mi amigo volvió,
Él no encontró a un hombre endemoniado, sino que estaba ahora este hombre. Ya no, tampoco no encontró un musulmán en mí, sino a uno salvo por la sangre de Jesús, libre. Y aquel hombre que había sido poseído había sido libertado. Que el Dios que conteste con fuego sea Dios. Y Elías dijo, en la zanja echen 4 cántaros de agua. ¿Y de dónde encontraron el agua? Estaba en el Mediterráneo, ¿no lo saben eso? No tenían agua de otra manera. Ahora, un cántaro, aquí en los Estados Unidos, no sé, 2.500 años atrás, pero un cántaro tiene 55 galones en sí. Y no sé de qué tamaño eran los cántaros, pero el agua en toda la zanja y el sacrificio. Y Elías dijo, vayan a buscar 4 cántaros más. Y echó agua hasta que se llenó la zanja y todo estaba lleno de agua. Lo echaron sobre todo lo que estaba allí. Eso era el tipo de la palabra de Dios, saturado por la palabra. Y entonces él miró a los cielos y 450 profetas de Baal lo estaban mirando. Todos los líderes de Israel estaban mirando también, atentos, y dijo, Dios, tú eres el Dios que creó todas las cosas. Yo te pido que el fuego caiga, que consuma el sacrificio que ha sido puesto en el altar. Y el fuego cayó. Y el fuego cayó. Y el fuego cayó. Él entonces le dijo a Acab, ahora vamos a orar por lluvia. Cayó de rodillas y le dijo a su siervo, después de haber orado, le dijo, ve y mira, ¿ves algo en el horizonte? Y el siervo le dijo, no veo nada, no veo nada. Vuelve y sube otra vez. Y volvió, nada. Vuelve y sube otra vez, nada. Sube otra vez, nada. Sube otra vez, nada. Ahora aquí es donde nosotros nos damos por vencido. Pero él no se dio por vencido. Y cuando vino su siervo le dijo la última vez, veo una nube del tamaño de la palma de la mano de un hombre. Gloria a Dios, aleluya. Y entonces empezó a caer la lluvia. Y llenó todos los ríos, llenó el Jordán, los arroyos, llenó toda la necesidad, suplió la necesidad, toda el agua roció los terrenos, la tierra, toda la tierra fue saciada. Y yo creo que hay un sonido de una lluvia abundante en el horizonte, una gran lluvia que va a traer a muchos al reino de Dios. Yo lo creo así. Alabado Dios. Y voy a cerrar con esto. Francis y yo, ella tuvo que ir a New Orleans en una ocasión, no recuerdo para qué. Y donde ella fue, estamos muy cerca del lago que está al lado de New Orleans, un lago muy gigante, millas y millas para cruzarlo. Al lado
hay un camino de bicicletas donde la gente corre y camina. Y le dije, mientras tú estás allí, yo me voy a ir. Iba a tomar cierto tiempo. Yo le dije, yo voy a ir a caminar por allá y voy a orar. Y eso fue lo que fui a hacer a ese camino. No estaba orando en alta voz. Allí le tirarían una red si uno se pone a orar en alta voz. Bueno. Y estaba caminando y todavía puedo recordar el lugar donde caminaba, pidiéndole al Señor algo, no recuerdo lo que era. Y de repente escuché una voz que dijo, hermano Swaggart, ese es usted. Me detuve, me di vuelta y era un joven afroamericano. Él estaba sentado en un muro de retención. Me miró y dijo, es usted, hermano Swaggart, ¿verdad que sí? Le dije sí. Él empezó a llorar inmediatamente. Bajó la cabeza, empezó a llorar fuertemente. Le dije, joven, ¿qué pasa? ¿Qué pasa contigo? ¿Cuál es el problema? Me dijo, es que yo soy adicto a las drogas y yo no puedo dejarlas. Él dijo, anoche, después de ir a casa, mi esposa me dijo que no podía soportar. Y yo no la culpo. Y me dijo que me fuera de la casa y que no volviese. Él dijo, no voy a ver a mis hijos otra vez. Y, hermano Swaggart, yo estaba aquí orando y yo le estaba diciendo a Dios que me ayudara, que yo no era nada más que un adicto de las drogas. Y me estoy muriendo y no puedo parar esto. Y si no haces algo ahora mismo, le decía a Dios, me voy a quitar la vida porque yo no puedo vivir así otra vez. No puedo vivir más así. Y él dejó de llorar y dijo, el Señor contestó mi oración. El Señor contestó mi oración. Él dijo, Él le envió a usted acá y así fue. Le dije, joven, Jesucristo puede libertarte. Jesucristo puede romper esa atadura. Esa esterilidad en tu vida, esa sequía puede ser llena de la gracia de Dios. Y él dije, voy a orar por usted ahora mismo, le dije. Y mientras estaba caminando la gente, impuso las manos sobre él. Y reprendí ese espíritu de las drogas de su vida. Y yo no sé lo que sucedió, pero él empezó a sonreír. Y él lo decía una y otra vez, él escuchó mi oración, él escuchó mi oración, decía, él escuchó mi oración. Gracias a Dios que él escuchó la oración. Alabado Dios. Inclinen sus rostros, por favor. Padre Celestial, te doy gracias por tu gracia hoy, tu amor y misericordia. Mientras llego a tu presencia, yo pido que cada necesidad que está representada en este lugar el día de hoy, que cada vida que ha sido dañada, que tú la arregles. Cada pecado que no ha sido perdonado sea perdonado. Cada vida que necesita ser cambiada, que tú la cambies. Y lo pido en el nombre de Jesucristo. ¿Cuántos en este lugar ahora mismo? No los voy a tener mucho tiempo.
Hermano Swaggart, hay una sequía espiritual en mi vida. Yo necesito el Espíritu de Dios. Necesito al Señor. Levanten sus manos, no les voy a avergonzar, se los prometo. Hay un hombre, aquí hay una dama. Levanten su mano. En esta parte acá, levanten su mano. No les voy a avergonzar. Veo una dama, una joven. Veo otra mano, gracias. Hay otros. La veo. Veo aquí en el centro, levanten sus manos, oren por mí, no les voy a avergonzar, se los prometo. Veo un hermano aquí en el frente y otros, en la parte de atrás también. Veo otra mano acá, hay otro por acá, hay otra por acá, otra. Quiero que todos se pongan de pie, todos de pie. Vamos a cantar esa alabanza que Kevin está tocando. Señor, yo vengo a casa y quiero que pasen por estos pasillos acá al frente y quiero que nuestros predicadores pasen acá y se paren aquí con ellos y Jesucristo cambiará sus vidas hoy. Quiero que pasen. I've wandered so far away from God, and now the path of sin too long I trod. Now I'm coming home. Sing it one more time now. Thank God I'm coming. Quiero que miren al hermano Swaggart, por favor, por un momento. Quiero que me miren. Dios ama a cada uno de ustedes. No importa lo que hayan hecho o quienes sean, Él les ama. Quiero que lo piensen y lo reconozcan. Que Él les conoce. Él conoce su nombre. Él conoce el clamor de su corazón, la necesidad de su alma. Él sabe y conoce esa parte de su vida que está estéril, que no hay lluvia espiritual en ella, pero Él la llenará en esta mañana. Alabado Dios. Yo voy a orar ahora y voy a orar así como que todos ustedes necesitan a Cristo. Y sé que hay algunos que son salvos, yo lo sé, pero aún así siento orar de esa manera, como lo acabo de decir, la oración de fe. Y quiero que repitan después de mí. El Señor me dijo que hiciera esto hace mucho tiempo atrás y he orado con cientos de miles en todo el mundo. Y este es su momento. Este es su momento. Dios, el Espíritu Santo le trajo aquí. No están aquí por accidente. Dios Todopoderoso les trajo acá. Y quiero que digan en alta voz, y simplemente decir palabras no les va a salvar, pero si creen lo que dicen, sí. Inclinen sus rostros y repitan después de mí ahora. Padre que estás en los cielos, yo vengo a ti, en el nombre de Jesús. Quiero que ustedes por televisión repitan también.
Yo pido tu misericordia Yo pido tu misericordia y tu gracia. y tu gracia. Dijiste en tu palabra Dice en tu palabra que si confesamos con nuestra boca confesamos con nuestra boca y creemos en nuestro corazón que Dios resucitó a Jesús de entre los muertos, seremos salvos. seremos salvos. En este momento, En este momento acepto a Jesucristo acepto a Jesucristo como el Salvador de mi alma, como el Salvador de mi alma, como mi libertador, como mi libertador, y de acuerdo a su de palabra, acuerdo a su palabra, que no puede mentir, que no puede mentir. soy lavado, Soy lavado, soy limpio, soy limpio, soy perdonado, soy perdonado. yo soy salvo. Yo soy Gloria a nuestro Dios, aleluya, alabado Dios.